Moilan te ün mei wangpeng 2026, June tarik 22 tiapu ngaolan üwangpa me, PM Kisan, tüo peilak she ngohpu, tüo release ne mengyangki sheyangki June tarik 20 nyih, hüme, khongkümpu India pongshei me crore to 44 lakhs, 9 crore 44 lakhs hüke-a release ne mengyangki sheyangki, hüme, üwei ta June tarik 20 nyih, üwei ta nyu 21 nyih, üwei ta 22 nyih hüke-a, tüokhei jao she, shingemanpalan, üte shempalan ipu hüke shingne tamnang. Nyi shepupa me RMASA shepu, tüopa, teacherlan, metolan, tüolan te, meiye, hüke-e tolop yetüopu jingne she, imante, hanghipa phalak me pe, court me, hüke-e ngao phanwante imante phalak jingne she phanyang phei te, sha-a te ngoi she Naga sokali yephao jingne she iman-e, mong te yemeipe, ünyu, teman jing, Chief Minister pa te, iman jing hanghipa phalak me pe tüowa mamshe yakei she iman-e hüke-e, ngaopu ngaipu ngenang, hüme iman-e ipu-a, hanghipa metolan tolop khakshu hahpalan-e lingpu ki iman khakshu lingnang shenang, sheyange jam nyu, subject hanghipa yahlak-e tüo khakshu yahnang shenang, tüokhema, iman teo shapa yakei she, ünu iman phei jampu, ching yo yupi chingshem, leppu ja me Arunachal hei ünu Manipur kihpu, tüo yekhao ma lan shepu te, longlai-e tüo taitepu, teman Naga kahtok hei toyang ngohnang shenang, hüme, teman jing Chief Minister pa te, iman teo, hanghipa phalak ngoh pei, tüo khakshu phalak jingne she, hüke-a, iman-o ke ngaopu ngaipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me teman Naga kahtok me 4655 case hüke-a pending me ngohnang shenang, tüome ünyei ne Dimapur sha me, Dimapur court, Dimapur District Court sha me, 50% hüke ngohnang shenang, hüke mapu pending hüke ngohnang she, ipu ke shingne tamnang. Peli shepupa me Nagaland Post Matric Scholarship hüke-a, yephapu ngohwante phalak jingne she, Naga kahtok me ngohpu lainyüo nahalan, laipan nahalan hüke ipu ngenang. Hüme jam nyu, muanga installment, first installment, second installment she, nyi me phayangki, hüyangpoi teningpa nyu, wek ja me hüke phapa nangki she, hüke-a, üte shempalan ipu ngenang, hüme teman jing Education Minister pa, Imna Along, tüo te, Naga kahtok ngohpu studentlan-e scholarship-a mamshe phakei-o she iman-e hüke-a request ne mengpu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me Kuki-Zo women lan-e, Kuki nyuonglan-e hüke-a protest ne mengyangki sheyangki chingyang lamkeng te üngwün-e, iman Ukhrul jing DC-a, üwei ta yekenpe üwei ta kenne, üwei ta yong pha, üwei ta chingha pha, leppu ja me English ngao me partiality shenang. Hüke jonpu jingne she, tüo Kukilan tepa meiyange jaja yepha, ünyu ülaopa jatlan tepa, Meitei hei nu, Manipur Naga kahtalan tepa phapu jingne she, Kuki-Zo tüo women lan-e hüke protest ne mengpu hüke shingne tamnang. Ünepa jam nyu, Ukhrul me ngohpu DC te ja kih-a, hüke-a, tamalak jingne nu hüke-a, kalak jingne, hüke iyangki, hüke-a ja kih-a, equality yenang kema iman protest ne mengpu, aope-o melak she, Kuki nyuonglan ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me Kuki Inpi Manipur lan-e ipu-a, NSCN IM lan te iman accuse ne mengpu ngenang. Kuki kahta 14 te ngoi she toiyangki sheyangki, ünepa jam nyu, ching 11 te ngoi she hüke pen-e shanne, wün me jak-e wünyangki sheyangki, tüo jingne she, Kuki Inpi Manipur lan-e ipu-a, NSCN IM lan phei, hüke-a, Government of India ceasefire ngohpu laktüoh she, hüke-a Kuki Inpi lan-e, tüo iman district me ngohpu, ünepa jam tüopa DC te hüke-a memorandum nyanyangki shepu hüke shingne tamnang. Kuki Inpi Manipur, short me imante KIM shenang, tüolan ipu-a, iman phei ceasefire agreement ngohpu tüopa hüke-a cancel ne mengyange jam, NSCN IM lan pheipa ceasefire continue yelakpe ngoh kema tao shelepu ne ngailak ja, facility jonpu ne ngailak ja she, India sokali te, hatüo Kuki Inpi Manipur lan-e ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me IMD lan, Indian Meteorological Department lan-e ipu-a, tenyih hat ja nyih hüyange ngai nyih hat i nyih nyi, hüke-a, teman North East üken üken te wai yonge keilak yang shepu hatüo shingne tamnang. Tat shepupa me PhonePe malik lan-e ipu-a, tüo iman jing PhonePe okpu shin jonte free me hüyangpoi, tüo iman me PhonePe wallet shenyanyang pei, tüo mo ja mepa use yange, tüo mo ja mepa payment ne menglak pongpong. Ünyu ja mepa, wangpeng te ja mepa jolak pongpong sheyangki. Hüke yejon kema, nang jing account mepu, teman jing account mepu, wangpeng ja me ngin khopli katilak shinang, tüo jingne she, aoshinne, tüo wallet jonpu yemanpulan ngoi ape, tüo YouTube te lei kema, wallet te, PhonePe jing wallet te hangke jolak shi she, YouTube te Hindi nang ya, English nang ya, tongyange, leipu te video ja te ijepu video nyi lüm te leitüoh lei kema, tüo wallet te hangke jolak-e tüowa, YouTube kaiye tao tao jao she tao shingne tamnang. Tu shepupa me Bihar me menyih hüke NEET exam yah üwang wante, kahta tu shing, kahta tu te ngoi she NEET exam lei phalak jingne she, doctor lan noi, tüophei jam no, tüo medical student lan, tüo doctor jingne she shaji kongwang ünyüopu student lan kahta tu te ngoi she doctor omyange, iman tu te ngoi she, ülao kahta leipu ne exam phalak jingne ongpu, tikyangki she ipu ke shingne tamnang. Hüme jam ünyu, tüo English ngao me hüke-a nanlei ongpupa te, impersonators she inang she hatüo shing. Pen shepupa me Delhi jing Chief Minister ülangpa Arvind Kejriwal-e ipu-a, tüo Uttar Pradesh me ngohpu Ram Temple she minpu Hindulan jing yopnok tüo je tapu me, kuhpalan-e jam no tüo jewante kuhpu 200 crore te ngoi she kuhyangki sheyangki sheyange diamond yik sheyange jam no mapu kahta donate ne menge phapu toinan, hüke-a, kuhpalan-e yong kuh taiyangki sheyangki. Hüyangpoi tüo tangte ao, tüopa jeng ai, üno FIR ne ao yemengpa hangkipu, tüome kahta yonglan, hüke-a, involve ne menge ngohlak, tüo jingne tüo, hüke-a, sha te ngoi she FIR ne yemengpu ngenang shepu ngenang. Hüyangpoi tenyih me wangyange FIR team, hüke-a, investigate ne menglak jingne she team ja select ne mengyange shaji investigate ne menge kuhshe te kongwangnang shepu hüke shingne tamnang. Me ja shepupa me Pakistan lan-e India te warning phayangki sheyangki, Indus Water Treaty shepu Pakistan hüyange jam India nyipa me hüke taishopu, hüke wanglam ja wangngoiyangki sheyangki, lo ja ke hüme, tüo India hei Pakistan nyi Operation Sindoor shepu hipak me hokyang phei me, India-e tüo kahmao ja me tapu yeng, tüo yeng Pakistan pa ka ye talak jingne she, India khongküm tenyange India pa ka talak jingne she, lingpu jingne she, Pakistan Defense Minister ipu-a, imante yeng yetai kema India pa ya hoklak ne ngailak yang, hei hoklak she, in Pakistan jing Defense Minister ipu hüke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me jam no, Iran hüyange jam America nyi, hüke-a, chingmei wangmei jingne she, sign ne mengyange ngohwante, Iran-e yelakpe keppu jingne she, hüke-a, Iran lan-e Strait of Hormuz, tüo kahtoknyu te min nga sheipu, tüo lam ponlak-e she iwante, Iran-e tüo lam pon kema, America-e, hüke-a, tüo lam-a lan she America jingne menglak sheyange, tüo Strait of Hormuz me aoshinne, yenglen kem yahpei tüote 20% tax. Tüo yenglen me aoshin crore, million jing toinan ke yahpei, tüote 20% tax yahlak shepu ngenang. Hüme jam no tüote Iran lan-e janne yepu-a, iman-o hüke-a, sheko ke-e, yak yejan yepe, phu yape yengohlak shinang, imante kep kema, iman-e kep yelak iman-o yongmei shingnangki she, Iran jing Defense Minister ipu hatüo shingne tamnang. Israel jing Prime Minister Netanyahu ipu-a, Israel lante hatüo nyoi me imante danger ne mengkepa nangki, we ne mengkepa nangki she pamei ngepu nyoi ta, yelakpe keplak-e, yelakpe toilak kei she, Israel jing Prime Minister ipu ngenang. Hüwante, USA jing Vice President ipu-a, kahtoknyu me chingmei ngohlak jingne she, nyih telüm ja, 60 days mong me kahtoknyu me Strait of Hormuz hüyange jam nyo, hatüo Strait of Hormuz jingne Iran hüyange USA yehoklak jingne she, nyih 60 days hüke-e yehokpe ngohlak jingne she, hüke-e Sweden me America jing Vice President hüyange jam no Iran jing woipalan ütam hüke-a, yonge wongnange ngaonang she ipu hatüo shingne tamnang. 14 shepupa me, Israel jing Prime Minister ipu-a, Israel hüyange jam no Iran nyi hokpu te, Iran ne naopu ja she, Israel kahtalan noi ke ipu yang she, Israel jing Prime Minister mong te yemeipu ipu ngenang, üme, hisap ya-e üte she me leiwante, Israel kahtalan 92%, leppu ja me kahta 100 ngohpu yo me kahta 92-a, Iran-e hatüopa wehok-a okyangki she, hüke-e, support ne mengpu yang tüopa Iran jing favor me taipu yang she, Israel jing Prime Minister Netanyahu mong te yemeipe ipu hatüo shingne tamnang. 15 shepupa me, Philippines she minpu nyoijing country ja me, school me class 2 naha ja, tüophei jam nyo i shempa lah yahyang peipu iman school te lah toiloi keppu me, kahta lüm te ngoi she toiyangki sheyangki, sheyange jam nyo, kahta nga yonge meng maiyangki sheyangki, ünepa jam nyo, tüo lah kep shange lo phat taine she ngohwante, iman student lan hei me tolan sheyange, tüo lah keppa naha accuse-a phoyange ngohnang shepu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan.